Кӑшӑллӑ вирус каллех вӑй илсе пырать. Икӗ эрне каялла талӑкра 27 ҫын чирленӗ таран шута илнӗ пулсан, юлашки кунсенче кӑтарту 57 60 ҫынпа танлашать. Ковид-19 диагноз лартнисем чире ҫӑмӑллӑн парӑнтараҫҫӗ. Йышӑнусенчен ытларахӑшӗ килтех сипленет. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ларура тӗп ыйтусене сӳтсе явиччен ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Ҫулла ҫитсен кӑнтӑр тӑрӑхӗсенелле каякансем нумайланаҫҫӗ. Краснодартан, Крымран канса килекенсем Чӑваш Енре те йышланнӑ. Ҫакӑ вирус каллех вӑй илнин сӑлтавӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗҫ ларура. Раҫҫей Сывлӑх сыхлавӗн министерстви авӑн уйӑхӗнче вируслӑ чирсемпе аптӑракансем нумайланас пирки асӑрхаттарать. Ҫанталӑк сивӗтни чир-чӗре алхасма май парать. Кӗркунне шур халатлисем ковид-19 диагноз та час-часах лартаҫҫӗ. Апла пулсан кун пирки паянах шухӑшламалла. Вакцинаци чиртен сыхланмалли ӑнӑҫлӑ мелсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Паян регионта «Спутник Лайт» вакцина ҫиччӗре яхӑн доза таранах пур. Ытти вакцина та ҫителӗклӗ. Сыхлӑх эмелне яртаракансен йышӗ пысӑклансан ӑна тата та илсе килӗпӗр, терӗ Олег Алексеевич.